أيوة بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طالباتي الفصل الأول كيف حالكن؟ إن شاء الله نحن كلنا بالخير. طيب في هذه المناسبة الغالية dalam kesempatan kali ini سنتعلم في درس الفقه. Kita akan mempelajari subjek fiqh ya, fil maudhu dalam tajuk kualiti harta untuk zakat. Kualiti harta untuk zakat ya. Ini sudah terangkan bahagian ini dulu, sudah tak sempat bertanya sampai manakah yang sudah antuna pelajari, tapi sudah terangkan tentang ini dulu ya. Baik, kualiti harta untuk zakat ya. Zakat itu harta, sebagian harta yang dikeluarkan ya oleh kaum muslimin, oke, untuk orang-orang yang membutuhkan ya. Zakat ini adalah wajib, zakat ini adalah sedekah yang wajib ya, sedekah yang wajib. Apabila sudah mencapai nisab dan haulnya ya, waktu dan batas kepemilikan harta dia. Nah, harta zakat, oke, kita mula bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Harta zakat yang diberikan itu harus sama nilainya atau kualitinya dengan keseluruhan harta benda yang dizakati atau yang dikeluarkan zakatnya. Maknanya zakat emas dan perak umpamanya. Ya, contoh zakat emas dan perak. Harus emas dan perak yang sama nilainya. Ya, ada perak, ada emas misal 100%. Jadi kadar emas dia 100%. Ya. Tak ada campuran, dia emas murni 100%. 100 per 100. Maksud saya 100 per 100. Maka zakat emas yang kita keluarkan pula adalah harus yang sama bagusnya, harus yang sama eloknya. Harus 100%, harus 100 emas. Tak boleh ada campuran. Ya, tak boleh dengan emas yang kualiti dia di bawah daripada emas yang kita punya. Tak boleh. Ya. Okey, Ustazah ulangi. Zakat emas dan perak umpamanya, contohnya, harus emas dan perak yang sama nilainya atau karatnya dengan emas itu keseluruhan. Atau yang lebih baik, jangan dipilihkan emas yang buruk-buruk atau rendah nilainya, ya. Emas kita tuh bagus lah, emas murni semua, tak boleh. Saya untuk zakat saya beli lagi emas yang buruk-buruk, atau emas yang nilai emasnya, nilai karatnya itu 70%, misalkan emas yang 70%. Jadi emas yang ada campuran dia, campuran besi ke, campuran bahan logam lain ke, itu tak boleh ya. Nah, zakat binatang pula harus binatang yang sedang, yaitu yang seimbang dengan binatang-binatang yang dikeluarkan zakatnya. Jangan dipilihkan yang sakit atau yang terkurus atau yang tercacat dan tercela. Tak boleh kita ambil zakat. Kambing ni telinga dia luka, telinga dia terpotong, ini dia untuk zakat. Tak boleh ya. Ni kambing ni kaki dia terluka, pincang, kaki dia satu tak boleh berjalan dengan baik. Yang ni je, tak boleh ya. Kena cari kambing atau domba atau sapi yang elok, yang sihat, yang gemuk. Itu dia, okey. Begitu pula zakat harta temuan. Harta temuan, itu hasil bumi dan sebagainya harus yang sejenis, yang serupa lah, sama kualiti dia dengan seluruh harta yang dikeluarkan zakatnya. Ya, kalau kita nak bagi kepada orang lain, kita bagi yang elok-elok ya. Jangan kita bagi yang buruk-buruk ya. Kita pula apabila dapat pemberian, dapat barang daripada orang lain, kalau buruk kita tak nak juga kan. Ya. Orang ada bagi baju. Ya, masa kita tengok, ya baju tu ada lubang. Baju tu koyak.
ya tak nak lah, ya kan. Kita pun kalau bagi dekat orang, kena bagi yang elok-elok lah, ya. Jangan kita bagi yang buruk-buruk dekat orang. Okey, lepas tu yang berhak menerima zakat. Siapa orang yang boleh menerima zakat? Ya, sifat atau golongan yang boleh, kumpulan yang boleh atau berhak menerima zakat. Yang pertama adalah fakir. Fakir maknanya orang yang sangat miskin, tidak berharta dan tidak pula kuasa untuk bekerja atau berusaha guna mencukupi hajat nafkahnya. Sedang orang yang menanggung belum ada. Ini fakir adalah orang yang sangat-sangat miskin, dia tak boleh bekerja juga, tak ada harta juga, ya. Contohnya mungkin dia ada sakit sehingga tak boleh bekerja, tak ada orang yang tanggung dia juga, ya. Sehingga dia tak ada apa-apa. Itu. Kedua adalah orang miskin. Orang miskin orang yang tidak dapat mencukupi hajat nafkahnya. Ya, meskipun ia mempunyai usaha, mempunyai pekerjaan, tapi usaha itu belum dapat mencukupi hajatnya. Sedang orang yang menanggung belum ada. Misal kalau miskin ini dia dah bekerja, dia dah ada usaha misal, tapi yang dia dapatkan tu tak cukup lah untuk hidup dia bulan-bulan. Contoh tak cukup untuk hidup dia hari-hari, ya. Misal dia bekerja apa ya, tukang sampah ke misal contohnya, atau apa dia, orang bekerja gaji dia sikit misalkan, upah apa dia, elaan dia sikit, sehingga tak cukup untuk makan dia, makan bini dia, makan anak-anak dia contohnya, ya. Dia tak cukup, itu disebut dengan miskin. Ya, tak cukup untuk dia orang beli baju yang elok, jadi baju dia koyak-koyak, tu ya. Tak cukup untuk hajat dia. Ketiga adalah amil. Amil itu orang yang mengurusi zakat, iaitu orang yang mengumpulkan, yang membagi-bagi zakat kepada yang berhak. Dan juga beberapa orang yang mengerjakan ini merupakan panitia atau lajnah, ya, lajnah. Amil itu orang yang mengurusi zakat ni. Kalau dalam bulan Ramadan tu, misal dekat surau ada kan lajnah zakat, ya. Surau tu menerima zakat. Jadi kita bayarkan zakat kita dekat surau. Di situ ada lajnahnya. Yang mengurusi, dia kumpulkan zakat, kemudian dia yang bagi-bagikan zakat tu. Itu dia juga berhak untuk mendapatkan zakat, ya. Atau ada lembaga zakat sekarang tu banyak juga kan. Lembaga zakat, apabila kita bayarkan zakat kita dekat orang tu, maka orang tu juga berhak untuk mendapatkan zakat, mendapatkan bahagian daripada zakat tu. Kemudian keempat adalah mu'alaf. Mu'alaf itu orang yang baru masuk Islam, ya. Yang pertama orang yang berpengaruh, orang yang punya kuasa, ya, atau pemimpin-pemimpin golongan yang masih lemah iman dan Islamnya karena masih baru masuk ke Islam, dengan maksud agar bertambah kuat imannya dan baik Islamnya sehingga bertambah pula pengikut-pengikutnya masuk ke Islam. Contoh selebriti, ya, aktor, aktris, ya, seniman-seniman atau influencer, selebgram, ya, orang-orang yang terkenal itu kemudian masuk Islam, ya. Masuk Islam, dia ada follower banyak kan, banyak orang kenal dia, dia masuk Islam, tu boleh dapat zakat walaupun orang itu kaya, saja, boleh kita bagi zakat. Sebab apa? Untuk memperkuat iman Islam dia, ya. Sehingga kalau dia mendapatkan zakat tu, dia akan merasa senang. Saya diperhatikan, ya, saya diperhatikan. Islam tu elok, ya, sehingga dia semakin kuat iman Islamnya, ya, sehingga follower-followernya boleh terpengaruh, boleh ikut, boleh terkesan, boleh ikut juga. Okay. Lepas tu orang yang masuki agama Islam tapi masih lemah kemauannya agar bertambah kekuatan hatinya dan meneruskan dalam Islamnya. Ni orang-orang biasa lah, orang biasa tak masyhur, ya, masuk Islam tu kita kena bagi zakat, ya, supaya Islamnya bertambah, imannya lebih kuat lagi.
Nombor 5, hamba sahaya yang punya perjanjian akan dimerdekakan oleh tuannya dengan jalan menebus dirinya. Hamba sahaya ni pada zaman dulu, pada zaman dahulu ni dia budak ya, budak-budak belian. Ya, budak belian, dia ada janji, saya nak memerdekakan diri saya ya. Jadi dia beli dirinya sendiri, saya tebus diri saya ya. Dia dah kaya mungkin, dia berjanji akan menebus dirinya, maka dia boleh mendapatkan zakat. Garim iaitu orang yang punya hutang karena suatu kepentingan yang bukan maksiat dan ia tidak mampu untuk melunasi. Garim contohnya orang-orang yang punya hutang, dia kena tipu, dapat hutang banyak, atau dia orang miskin, dia berhutang untuk orang miskin tadi ya, bolehlah masuk sini. Kemudian dia berhutang juga untuk makan dia sehari-hari ya, contoh. Itu boleh dapat zakat. Fisabilillah, orang-orang yang berperang guna meninggikan agama Allah karena ia tidak boleh mencari nafkah ketika itu. Ya, orang yang berperang dekat jalan Allah. Ya, macam kawan-kawan kita dekat Palestin mungkin sedang berperang, lama tak boleh bekerja, tak ada usaha, tu boleh kita bagi. Kemudian untuk usaha-usaha guna meninggikan agama Islam dan ajaran-ajaran agama Islam. Ya, dan segala usaha sebagai kebaktian kepada Allah, seperti mendirikan masjid, memajukan pendidikan agama Islam, memelihara rumah sakit, rumah anak yatim dan sebagainya, itu boleh. Ya, fisabilillah. Untuk kerja-kerja yang membuat jaya ajaran agama Islam ya, supaya ajaran agama Islam lebih berjaya. Untuk membina masjid boleh, untuk membina pondok boleh, untuk memajukan pendidikan agama Islam boleh, membuat rumah tahfidz, membuat pondok tahfidz boleh, untuk membuat rumah sakit ya, rumah sakit Islam boleh, rumah anak yatim boleh ya. Ibnu Sabil atau musafir, orang yang kehabisan bekal dalam bepergian dengan maksud baik seperti menuntut ilmu, menyiarkan agama dan sebagainya. Ya, musafir, orang yang kehabisan bekal. Pelajar Islam yang sedang belajar dekat negara, luar negara contohnya. Ya, ada pelajar dari luar negara belajar dekat Malaysia, habis duit dia, habis bekal dia, tak boleh makan, tu boleh kita bagi. Okay. Apabila 8 golongan tu ada semuanya, maka pembagian zakat juga pada semuanya ya, rata lah. Semua dapat ya. Tapi kalau tak lengkap, contoh hari ni tak ada hamba sahaya, tak ada musafir ya, contoh, maka tu tak ada. Atau apabila kita zakat seorang je, maksud saya zakat kita tidak serahkan zakat itu kepada amil, kepada lajnah untuk dibagi ya. Kita bagi oleh diri kita seorang, kita bagi terus kepada jiran kita yang fakir, kepada jiran kita yang miskin, tu maknanya tak ada amil lah, amil tak dapat, macam tu. Okay. Lepas tu yang tidak berhak menerima zakat, yang tak boleh menerima zakat iaitu orang yang kaya, banyak harta ya. 2, hamba sahaya, budak belian, karena itu tanggungjawab dari majikan atau tuan dia. Kemudian keturunan Bani Hashim dan Bani Muttalib, keturunan Rasulullah tu tak boleh dapat zakat. Kemudian orang yang tidak beragama Islam ya, dan orang yang menjadi tanggungan orang yang mengeluarkan zakat. Maksudnya seorang suami tak boleh memberi zakat kepada istrinya. Ini zakat saya untuk istri, tidak boleh ya. Kalau seorang lelaki, dia menanggung ibunya, ibu dia hidup bersama dia, dia yang bagi makan, dia tak boleh zakat pada ibunya juga, yang tidak boleh, yang menjadi tanggungan. Wajiban pemimpin atau imam sebagai pemimpin orang Islam berhak mengambil zakat dari orang-orang yang wajib mengeluarkan zakatnya, dan berkewajiban membagi-bagikan harta zakat itu kepada yang berhak menerimanya. Jadi seorang imam muslim
ya, atau seorang pemimpin agama Islam tuh boleh berhak mengingatkan bagi siapa yang belum berzakat, atau menegur Anda belum berzakat, harap untuk mengeluarkan zakat Anda, contohnya, ya, dia harus mengeluarkan. Oke. Sekarang di sini ada pertanyaan-pertanyaan. Bagaimana kualiti atau macam harta yang dikeluarkan untuk zakat? Siapa yang berhak menerima zakat? Siapa yang tidak berhak? Ya, apa makna kata-kata ini? Bagaimana membagi harta? Apakah ada kewajiban memimpin atau imam? Ini tolong tulis jawaban dalam buku fiqh kalian, dalam buku fiqh Antuna. Kemudian tangkap gambar, ya, ambil gambar dan send pada Ustazah melalui WhatsApp, ya. Itu aja. Apabila ada yang kurang jelas, boleh call Ustazah, boleh tanya Ustazah melalui WhatsApp, ya. Ini aja yang boleh Ustazah ajarkan hari ini. Semoga dapat dipahami dengan baik. Apabila kurang paham, kurang jelas, boleh tanyakan dengan Ustazah. Syukron al husni ihtimam. Ma'an najah fi ta'alumi kunna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.